Morning, welcome to the class of history of class 10th. This is chapter 4 part 2 video. You can open page number 118. In this very video we will be studying about the outstanding leaders of radical nationalism. We will be discussing about Bal Gangadhar Tilak, Bipin Chandra Pal and Lala Lajpat Rai in detail, right? So let's start with Bal Gangadhar Tilak. Let's have some introduction about the leaders of radical nationalism. Bal Gangadhar Tilak, Bipin Chandra Pal, Lala Lajpat Rai were the most outstanding leaders of radical nationalism. This trio of radical nationalism was also known as Lal Bal Pal. A new phase in the national movement has begun. So, Lala Lajpat Rai, Bipin Chandra Pal and Bal Gangadhar Tilak were in short called Lal Bal Pals. They were the radical nationalists. So let's start with Bal Gangadhar Tilak. Bal Gangadhar Tilak, also known as Lokmanya, holds a unique position among the great nationalist leader. He is considered to be the real founder of militant anti-imperialist movement in India. Tilak was born in 1856 in Maharashtra. He acquired high proficiency in English education. As a graduate of Bombay University, he founded English school which he later developed into Fergusson College, Pune. He believed that education plays a key role in the social development of a nation. As a lawyer and through his own journal, The Maratha in English and Kesari in Marathi, he taught the people to become bold, courageous and self-reliant fighters of freedom. In 1884, he started Deccan Education Society and founded several patriotic associations with Gokhale. Tilak was an accomplished Oriental scholar. His three great works, the Arctic Home in the Vedas, the Orion, and the Gita Rahasya, shows his mystery of Hinduism, philosophy, and Indian history. So this was all about Bal Gangadhar Tilak. How did he attack the government? उन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट पे कैसे अटैक किया, इसके बारे में इस पैराग्राफ में हम देखेंगे. Here it says, unlike the moderates, Tilak realized the true intention of British. He did not believe in the basic goodness of the British as they would gradually grant self-government to the Indians. He felt that foreign rule was the root cause of all evils in India and therefore British must be forcefully driven out of the country. Tilak bitterly attacked the government and criticized policy through two newspapers, Maratha and Kesari. उन्होंने अपने दो समाचार पत्र मराठा और केसरी के द्वारा ब्रिटिश गवर्नमेंट की बुरी आलोचना की और उन्हें भारत से जाने के लिए उनको मजबूर किया. In 1896 and 97, famine and plague broke out in different parts of the country. Tilak criticized the government for not taking sufficient measures to provide relief to the people. और जो प्लेग फैला 1896-97 में और फेमाइन आया तो अकाल पड़ा, तो तिलक ने गवर्नमेंट को, ब्रिटिश गवर्नमेंट को इस चीज़ की आलोचना की कि उन्होंने जनता की पूरी देखभाल नहीं की. ही वॉज सेंटेंस्ड टू 18 months फॉर द रिगरस इम्प्रिजनमेंट फॉर द एंटी गवर्नमेंट स्टेटमेंट एंड सेंट टू मंडाले इन 1940 ऑन द चार्जेस ऑफ सेडिशन. राइट. तिलक वॉज अ फियरलेस फाइटर. वो एक निडर योद्धा थे. ही ऑर्गेनाइज्ड akhadas, wrestling centers and lathi clubs in Maharashtra to instill courage in the youth to fight against the British. In 1896, he led no rent campaign and asked the cultivators not to pay land revenue due to famine in the Deccan. The partition of Bengal in 1905 gave Tilak an opportunity to launch a countrywide agitation against the British. जब 1905 में बंगाल का पार्टीशन हुआ तो इसने तिलक को ये मौका दिया कि वो देशव्यापी विद्रोह, एगिटेशन, विरोध दर्ज कर सके ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ. ही मेड दिस इनटू एंटी पार्टीशन मूवमेंट एंड डेवलप्ड द प्रोग्राम ऑफ स्वदेशी एंड बैकवर्ड. ही इज़ क्रेडिटेड विद इंस्टॉलिंग द मेथड ऑफ पिकेटिंग ऑफ लिक्वर शॉप. उन्होंने शराब की दुकानों को बंद कराने का भी बहुत बड़ा अभियान चलाया था. राइट. नेक्स्ट इज द Bipin Chandra Pal. We have discussed the Bal Gangadhar Tilak. Now we will discuss about Bipin Chandra Pal. Bipin Chandra Pal was born in 1858. Bipin Chandra Pal का जन्म 1858 में हुआ था in the district of Sylhet, now in Bangladesh.
He joined the Congress in 1886. In 1887, at the Madras session of the Congress, he supported Tilak, Lala Lajpat and other radicals in demanding Swaraj. In the Chennai session of the Congress in 1887, he vehemently demanded that the Arms Act must be repealed. Bipin Chandra Pal was a brilliant orator. Bipin Chandra Pal एक बहुत अद्भुत क्षमता के वक्ता थे एंड अ ग्रेट जर्नलिस्ट और बहुत महान पत्रकार थे. He aroused nationalist consciousness with his speeches. He could not accept the constitutional method of prayer and petition and felt that protest and sacrifice would attain independence for India. He edited numerous papers and most important among them being New India, which started in 1901. उन्होंने कई पत्रिकाओं में अपने लेख लिखे और सबसे इम्पोर्टेंट उन्होंने न्यू इंडिया में, जिसको उन्होंने स्टार्ट किया था 1901 में, उसको भी अपनी स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई का हथियार बनाया. नाउ हिज रोल इन एंटी पार्टीशन मूवमेंट. ड्यूरिंग द एंटी पार्टीशन मूवमेंट, बिपिन चंद्र पाल ट्रैवल्ड थ्रू आउट द कंट्री टू स्प्रेड मैसेज ऑफ स्वदेशी एंड बायकॉट. एंटी पार्टीशन मूवमेंट के समय बिपिन चंद्र जो है पूरे देश में घूम घूम कर स्वदेशी और बायकॉट का मैसेज फैला रहे थे. ही फेल्ट दैट द ओनली रेमेडी फॉर इरेडिकेटिंग पॉवर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट वाज द बायकॉट ऑफ फॉरेन गुड्स एंड द यूज ऑफ स्वदेशी. देश से गरीबी और बेरोजगारी तभी जा सकती है जब विदेशी सामानों का बहिष्कार हो और स्वदेशी को अपनाया जाए. ऐसा विचार था बिपिन चंद्र पाल का. In 1907, Bipin Chandra Pal left Congress at the Surat session due to differences in political methods with the moderates. He was arrested for refusing to testify against Aurobindo Ghosh, who was charged with sedition. He was sentenced to 6 months imprisonment and released in 1908. इस तरह उनको जेल से छोड़ा गया. Bipin Chandra Pal did not support Gandhiji non-cooperation movement because he believed that India should adopt sterner measures. He spent his last 6 years of his life living as a recluse. He died in 1932. उनकी मृत्यु 1932 में हो गई. 2 notable contribution of Bipin Chandra Pal. Critic on poverty and use of Swadeshi, national education and social reform. इनका 2 मुख्य योगदान था कि he was the critic of poverty and the use of Swadeshi. वो गरीबी के आलोचक थे और स्वदेशी के यूज़ को प्रोत्साहित करते थे और नेशनल एजुकेशन और सोशल रिफॉर्म की वकालत करते थे. बिपिन चंद्र पाल मेड अ क्रिटिक ऑफ इंडिया एंड पॉवर्टी इन हिज पब्लिकेशन द न्यू इकोनॉमिक मीनेंस. ही प्रपोज द फॉलोइंग टू इरेडिकेट पॉवर्टी. उन्होंने क्या क्या सुझाव दिया गरीबी उन्मूलन का? वो निम्न प्रकार है. लार्ज स्केल इंडस्ट्रियलाइजेशन इन द कंट्री. देश का बड़े पैमाने पर उद्योगीकरण हो, ये सुझाव बिपिन चंद्र पाल ने दिया. The rich should be heavily taxed so that the money available can be spent on the welfare scheme relating to the education and health. अमीरों पर ज़्यादा कर लगाया जाए ताकि उस पैसे का इस्तेमाल शिक्षा और स्वास्थ्य पर हो सके. Increase in wage and 48 hours work in a week. तनख्वाह बढ़ाई जाए और 48 घंटे काम का समय निश्चित किया जाए प्रत्येक सप्ताह. बायकॉट ऑफ फॉरेन गुड्स एंड यूज ऑफ स्वदेशी. विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार हो और स्वदेशी को अपनाया जाए. He popularized the idea of boycott and Swadeshi in Bengal during the anti-partition movement. Next point, what was his contribution was that he advocated national education and social reform. According to Bipin Chandra Pal, education was an efficient instrument of socio-economic development. उनके अनुसार, बिपिन चंद्र पाल के अनुसार, शिक्षा जो है सामाजिक आर्थिक विकास का एक बहुत बड़ा हथियार था. He wanted education to develop the nationalistic lines to create awareness and knowledge in Indian history and culture. As an educationist, he fought against the Age of Consent Act of 1891 and opposed caste system. उन्होंने जाति प्रथा का भी विरोध किया. So the second point is also clear. We will be discussing the last point in the next video. Till then, take care and stay safe. Bye.